mõistmaks võib-olla ka seda, et kuhu maailm võiks minna. Olen ise lugenud järjest nagu ka ajast tahapoole ja erinevaid raamatuid ja just Hollandis käies mõnda aega tagasi lugesin kapitalismi ajaloost. Ja mõtlesin hollandlaste nii-öelda tegevuse peale, et aastal nii-öelda 17. sajandi keskel olid tegelikult nad juba väga innovaatilised, väga ettevõtlikud. Näiteks see sama toona miljoni elanikuga riik moodustas 50% Euroopa merekauba vahendusest. Kuna nad olid laeva ehituses seda võrd innovatiivsed ja ka see, sellise kaubanduslikult olid nad väga nii-öelda ettevõtlikud just. Ja tegelikult tegid ka kaubavahetust toona nii-öelda Balti riikidega, kus nii-öelda ajalõpikutest võib tuvastada, et kehtis meil veel päris orjus ja no võtsid siit näiteks viisid vilja. Et kui me nüüd mõtleme näiteks tänase Eesti konteksti selle toome, siis minu arust, kas kui me mõtleme seda väärtusahelat või tarneahelat, mis toona korda saadeti, enamus ajast võib-olla kulutati vilja kasvatamisele siin, siis need kaupmehed viisid selle mujale, loosid lõid lisaväärtust ja võtsid enamus ilmselt kasumist. Et Raul väga hästi tõi selle sama Apple näite, et Hiinas tõepoolest seal on mõni protsent kogu sellest kasumlikkusest jääb sinna Apple toodangu puhul. Nii et tegelikult juba toona Hollandis oli väga suur ettevõtlikus erinevatel aladel, innovatsioon ja noh, kas me võtame kasvu need kanalid, siis tegelikult see on ju ka puhas ettevõtlikus. Sa pead olemas olevat keskkonda suutma neid ressursse vähesed, mis sul on, nendega paremini hakkama saada. Nii et tegelikult ma tahan seda sellepärast siia juurde tuua, et paraleel Eestiga on just kultuuriline ettevõtlikkuse suhtes minu arust väga suur. Ehk et kui me võtame viimased paarsada aastat ette, siis tegelikult võime öelda, et Hollandis on ajaliselt ettevõtluse peale mõtteid kulutatud vähemalt 10 korda rohkem kui Eestis sel perioodil. Ja no tegelikult 30 aastat tagasi oli noh, ettevõtlus praktiliselt kuri tegelik peaaegu. Et me oleme kultuuriliselt väga palju taga olnud, me oleme seda vahet vähendanud. Aga minu arust väga palju me oleme ikkagi lääneriikides kultuuriliselt just ettevõtlikuselt maas. Ja kui mõtleme kas või Eesti äri 90. keskpaigas, kus tegelikult 95. aastal näiteks 5 aastaks äriplaani tegemine oli suhteliselt jabur, et noh, et su keskkond muutub nii kiiresti, et sa pead oluliselt paindlikumalt liikuma. Täna me oleme saanud küpsemaks ja peame ka natuke nagu liikuma selle ettevõtlusmõttega Lääne-Euroopa suunas. Aga jätkuvalt meil ei ole väga palju neid vanaisad ja isasid, kes räägiksid meile näiteks kas või sellest, mis toimus 1970. Naftakriisi ajal, et meil puudub selline kultuuriline taust, meil on palju raskem seda teha. Ja mõnevõrra ime, et nii paljud Eesti ettevõtjad tänaseks üldse elus on võrreldes selle teadmiste pagasidega, millega ettevõtlus tehti 90-ndatel, et see oli ise õppimisel tohutu kiirusega. Ja ma arvan, et siin on küsimus, kuidas edasi minna. Ja ma arvan, et Eesti jaoks üks päris oluline teema on see, et vaja saada sellest väikse Peetri rollist välja. Mõtleme korraks tänast seisu, kui see sama see viljatoomine Baltikumist hollandlastel 17. sajandil. Ega me tegelikult täna oleme ka suuresti samamoodi allhankijad. Ega me ise neid laevu ei innoveeri päris valmis ja ei vii ise neid maailma laiali sagedel paljudel aladel, vaid oleme ikkagi see allhankija, mis isenesest ei ole halb, aga sellel on alati sul lagi ees, sest allhankijatel ei ole võimalik saada kõige suuremaks. Nii et tegelikult täna me peame tegema seda, et liikuma selles tarneahelas järjest üles poole, see on üks kriitilisemaid ülesandeid, et meil on tegelikult 2 ülesannet ettevõtlikkuses minu arust. Üks on see, kuidas teha olemasolevaid asju targemalt ja suuremalt. Ja teine on see, kuidas rohkem inimesi ettevõtlusse tuua. See sama see kultuuriline pagas, kuidas õpetada rohkem inimesi ettevõtjateks. Ja need on mõlemad 2 erinevat, ma ei tea, spordiala või ülesannet. Neid on vaja väga erinevalt nende suhtes läheneda. Ja kui võtta see sama see nii-öelda arendustegevus või innovatsioon, millest tekib innovatsioon, need on nüüd teadus- ja arenduskulutused. Näete, et Eesti teinud siin kõva progressi läbi ja kuid siiski Soomest, Rootsist palju maas. See on nüüd protsendina SKP-sse. Ja no see viimane hüppe, mis statistiliselt on kaunis, siis statistikas alati need nii-öelda devilis in the details, ehk et see kolmandik sellest hüppest või kolmandik sellest tasemest tänasest moodustas siis üks riiklik õlitehas. Ehk et see tegelikult statistiliselt paistab ilus, aga sisu ei ole päris nii hea. Nii et tegelikult me peame selles üles poole liikuma. Ja see on üks töö, mida ma täna ka arengumoodil aitan teha, on nutikas spetsialiseerumine, teema, mida teeb kogu Euroopa, ingliskeeles smart specialization. Ehk otsitakse võimalusi, kuidas ettevõtlust ja teadust paremini koos töötama panna. Ja tegelikult see on kogu Euroopa suur mure täna, sest võib öelda, et innovatsioonilt Euroopa nii Aasiale, kui Ameerikale minust täna jääb alla. Nii et siin on väga kriitiline selle uue maailmas 2008-2009 kriisi järel
leida need uued vedurid kasvuks. Samamoodi minust edasi minna ei saa. Ja ma arvan, et siin peitub Eesti jaoks tegelikult üks suur võimalus. Me oleme kultuurilised ettevõtlikused palju maas, aga see, ütleme, see kultuurine olukord tekitab ka sellist taatikat. Ehk et kui Euroopas ringi käia, siis väga paljud asjad on võib-olla natuke ebaefektiivsed, aga nad on olnud kogu aeg niimoodi. Kui maailm nüüd muutub, siis ma näen Euroopa üks suur probleem on paindumatus. Ja Eesti pluss on paindlikkus. Me oleme viimase 50 aasta jooksul nii palju puudasid soola ära söönud, et me suudame kiiresti reageerida, kui olukord muutub. Aga Lääne-Euroopas ma näen näiteks Prantsusmaa suur mure on see, et tööturg hästi, hästi jäik ja muutusi ei olda valmis tegema, mis toob kaasa selle, et tegelikult nüüd selles muutuvas keskkonnas on minust neil väga raske hakkama saada. Ja Eestil on omad nišid, omad võimalused, kus me suudame selle ettevõtlikkuse ja paindlikkusega, ma arvan, ka maailmas konkureerida. Sest üks asi, mis minu arust kogu aeg juhtub täna, iga päevaga, on see, et riigi piiride tähtsus väheneb. Ettevõtlus muutub järjest selliseks võrgustikuks üle maailmseks. Paljudes sektorites käib see juba niimoodi, et tellitakse täna osa arendusest ühest kohast, osa teisest kohast, eriti innovaatilistes sektorites. Nii et paraku tuleb tunnistada, et olla milleski Eesti parim, muutub järjest vähem tähtsamaks. Tuleb mõelda, kus me globaalselt asume, ja minu arust üks probleem Eestiga on see, et me täna ei suuda paljudes sektorites hinnata reaalselt, kas, mis meie roll globaalselt võiks olla. Ja on mõned sektorid, mis suudavad globaalselt hästi kaasa tuua, et ma arvan, kas või Skype'ist on väga konkreetne majanduslik mõju olnud Eestile maksutulude näol, kuid ma arvan, et oluliselt suurem on just see sama kultuuriline mõju. Ehk et inimesed oskavad globaalselt mõelda, neil on tekkinud sidemeid ja ma arvan, et sealt tekib palju huvitavaid ettevõtte. Nii et meil on vaja seda võimendada. Kaks ülesannet, kuidas siis targemalt, innovaatilisemalt teha, on see nutika spetsialiseerumine ja kuidas rohkem inimesi ettevõtlusse tuua. Nii et nendega mõlemaga paralleelselt me peame toimetama ja ma arvan, et need mõlemad kasvavad Eestis, aga me oleme ikkagi lääneriikidest nii palju maas, et meil on oluline võimendada seda kasvu, võimalikult tugevalt seda kasvu saada. Nii et aitäh!